Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Balepanga nechilenkosha yaKainde Hichilema ninshi pali CDF ampere aba project ya lero twaima twali tukwaita kuli batataba wewe ilenda kwa sana ati aKainde Hichilema alikwataka patulula kamutulu uzinitie kumusonda kutwatasha pamoja ubekele kutwa pelo ubunte name ishino mara yangu kwenda kukwakasha wewe lupita nachilala ndapo kutaka mwakulu lamba kwa benche ndoko beta kula ku kukankoko kwali kula ku Chinese kudya lyonse abantu bale no maisha ya watu kuli salad na alimi nenga ye kupibale na wose ye mpitu votera na baingire mu Chinese yumu besa netumba nali tikama bala bala abantu abavotera nalingire ile kile tumba lyali lyatulika tona fine nali lyatulika lero nabwerere n'amaishi yafa kumulonga yamba nokuya ku bantu lero abantu nabakwata amaishi ayakiga uyu Jeff twaikere n'abantu kutwatasha tinshi mukulefwaya ECDF aKainde Hichilema atupere ibombe yarabomba shana batira ifo lyonse imfula nga yaisa natukwata ichikwanse kulekumana twalepasangana nga bapanga lero tukulileniko community hall mwaka tuleikala CDF inondela ndabalekula n'abalebombako babutwatasha abalebomba iwe mwafyashibali Buriti ile parapako sapo Zambia bridge hapa twakosa hapo moyo kashibali kamala enda kutoa churuka hiyo bala watu wana sonta hapo bala watu ipushe twala sonta kwa village wewe kuri Moses Lungu kwa amulo kwa makonda bale ile chende imyaka yonse baleka nokupanga enganda nkalamba baleka nokuba kusambira abantu kyabula ndalalanda mashiwabwe batyashite kusalula ngwete twalekana twayimba ekishima kwa twayimba n'enganda nkalamba imfula nga yaloka kyakukusa kyebwalefu mu buwala ingiro abantu balebomfya amapulasitiki balaposa natwamba okukula nga mwaka wamakonta kwa costa kwa costa nga tulekuula amakushotulo abantu balebomba Zambia balemita mwaka kwa costa timulima illegal settlers tetumiperi amalaiti but ama amavoti yenu yenu yali illegal nishi voti lero balasenda lero bakande mulupere mubalefwayi eko mwalasunga abantu ivyo not mulifwe akaindi akana filafile twachindimeka abantu n'amalaiti alingire yayingira mula mutego Zambia twaya mawatiliyenyeba etina bamufire kitika fyonse aba babesaba baletususha free education yapye yachawechawe tekabombya ne baletususha n'abana babalesambirira kolero twayire ku hip hop tekwali amasukulu nangu yako twayire paka wama isukulu feri mwali alipo abana baleikala pansha mipanse natukula amaklasi nga mwaya kutya kumwa kululamba kwipafu isukulu n'amadeski byonse nafigira abana belesambire nga belesambirira imwe iyo n'amakompyuta eleyingira amenshi bamasukulu tapali iyo natwimba ebishima n'amasola yayikala abalebonke amenshi tera amasukulu fe iyo na mu community bangonte mule mwameshe barongo. Kwakawama imwe. Nga mwaya pa Lwankole tapali imishima imo iyo. Tepo tupeleleapo iyo, tucili tulebomba. No kubomba tulebomba pamo na imwe bene bonse apo. Kabiyeni pa Bambili isukulu balekuula. Abana besu bambi okwikala bwino ama classes 3 yalaile. Twaima twalupita twaisa kuno ku Chikola. Uyu kansala wesu ifwe lyonse aletolosha no kulanjeba pa Chikola pa market palya pa mashop filya pali tapali bwino ba MP katubikepo cement. Lelo nga wayapo tuwafilo na pakunyanta. Mwaikala emyaka eyingi n'amatipa naramilomba peniko fye imyeshi inono twarabika amapembazi mucindamire mwebera Chikola. Zambia! Zambia! Kateka ni nani imwe? Kali kateka, kateka ni nani imwe? Pachikola, mupalalakanya sana ala matipa alipo. Mupalalakanya sana pala fipali. Yakini amatipa alipo, yala matipa mukayala bano mbali. Pantu no mapala ababwino cement na mapembazi. Mukalenda muchinda. Eicho ndemilomba ukwela uyu simpukwe mwikatendeko kumaka lekeni kumakasale endera kwale tulombera twalawamepa Zambia uyo abutunga UPND chipani chakwa takapatula takawa ni independent nishani tubombera chapamo mwaume chine chini twalikwataho kliniki twalikwata kliniki kumuchinshi iyi kliniki iyi eyakwatafye mochani abena Mudenda epo baya nabena Lufwanyama epo baya nabena Muchinshi epo baya mochani lilya yafwa mwe bantu bandi mwe bafyashi bandi mwalapenga ukulasasha ebibiri fitumbi ukufika ku Mudenda ku Muchinshi nokulaenda 42 kilometers ukuleta kuno kunchana mwafye mchawama mwawekesha mwele mwelefo kushika mwene nindalama mwalelipira transport yakuleta omubiri kuno nokuwekesha kakutunga anje bera tifwayeni mochali imwe abantu belapenga mochali kuno kumuchinshi naisa under CDF Zambia imwe CDF ileho mwilaikolo kumba bulili nelyo yaba projects yale bomba mwa bale kula mune niko mwana wenu engile kwenchito mayo mwingine ili engilako mwamona nomba ala koto kalusa bakansela bonse apa ndefo yo munyebera mumenso y'abafyashi baye ile mulika project mwafaya kwa abana balesu mwamona balengera musumba ebalabombako Zambia mwe bafyashi bandi shafusha amashiwi nalanda fyakula lero ekyo nkishireko ndefu ate okunyeba amashiwa uno mwaka utambire mwibwererero ise tubombere kyakamu naye twalabombere kyapamo ise ntukule kingola kingana ise ntwimirire nokupokolera akainde ishireko mwira umpa neso myakwenda namufola eshati nimimfula kumbe kino mumwene atirikuwa time yalaenda mashati mwalefwala namuli alichichuka kwate ichilungu okulifwala sana beshibile tukolwa red family ubwafye twanyamba kumpozo nikola UPND no batefu kwate nichilumba ukwenda neshati lyenu ili ili shati ili elilepisha ensala mukyalo ili shati ili elileyingisha baticha enchito ili shati ili elilelenga batokokola bengira enchito akale mwana batapolisa kushakumana bino kata mupira ulo akapokola imwe ili shati ili eliletera obutende mukyalo bamwawekela kumayanda bafyashi ilyo nshilafwaila kona yambishitilepo ndemilonga kampeni kulafwala mashati Zambia bafyashi bangi ndeko kumyemeji kanono kwena nakinafu mwafyashi bandi twalile chapamo. Nakwatako tumunani mulya, ninkwatako saladi apana shuga. Balatucita guide ifyo twalapelana. Lelo te bonse abengapoka umusumba onse, lelo bambi nga bapoka muli mailo ni bambi bakapoka. Twafwayako n'amajinga aya bantu bafulawulo bali kwi. Aha, tata iminina, nshalenwa menshi. Tata alelilile bonse kwe bali muno, taite bino yeka iyo tema tata chali naye nale mulolesha amenywele kayaleta kachena pali imo ebyo tuletera amajinga te papa fyaisa. Zambia, Zambia, mwe bafyashi bandi bandi balasenda tulefwa mwe bakwete muncende eshitali mwasenda kwempendo ya kumajinga, mwalaenda napo ukula checkinga ifyo amaproject ya CDF yaleenda. That's the more reason why we have bought these bicycles. Kwabe nchende ama communities where we can't reach, but these bicycles will help us to monitor our projects. Ifyo twalaka ine nchishona bombere yako yashikafi lero entungulu chandepo bali apo bachidembo bali kusita balaisi nabona abana beshite lyo ba bishop bala ine ncho yandikuwa yashita ifyo twakana bapatu bakanya twamona wajimu myema chilefu ikala sana. Lero chinalomba feine n'abakansela bandi aba kina mufyashi wandi watile 15 from each ward bali abafyashi besu balepenga baleenda abafukama tubafwaile kwesaka lya bungalimo abo balyako nyuye tubafwaileko cooking oil nabo basenda tubafwaileko shuga nabo balyako ebyalo abafyashi bandi. Zambia, Zambia, mwe abafyashi bandi natotela enkwai salati shishi byabo nala bali la protect mpere bonse bamukuru lero abafyashi besu n'abapanga abene kugira ngo balepereramo baratusha guide la secretary umusango twarapereramo twaraikira mbere kwa bakubalira point point matotela kwai. Zambia, Zambia, matotela kwai. Twatotela kwa baminisita b'esundemo kono kwatutampireko abakukyali obatomba tuleita muno kalale mukwaitwara abalira bamugenda kwai baminisita balaitira kupanshi mukwai balapera pakwati ratire balepera nentende nishiremoneka mukwai na kansela wa kumutenda afune okuba abapo mukwai abutaba omutenda nga bafumapo mukwai twala shi mutinshi ipafu ipafu kalilo ero nomba atyoka muchanga mukwai emaperi mutwebalira. Yes, yes, yes. Mukwai apapaisha pa Kapose. Oza. Oza jeni. Twatote mukwai. Mukwai atala kwa Mungu. Mukwai tuchite mukwai ama kansela zapa. Bale lose kansela umu wa wati. Kansela umu wa wati. Kwa kwa wati paiba mukwai. Mukwai twakulangira mapini mukwai bamutenda mape twabapera mukwai twalakonka bamutishi mukwai. This is DJ Mutati exclusive. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace, I gotta go.